Ҫитес вӑхӑтра тӗп хуламӑрӑн кашни районӗнчех нумай енлӗ пулӑшу центрӗн филиалӗсем уҫӑлӗҫ. Вӗсенчен пӗри Элкер урамӗнче пулӗ. Малашне Шупашкарти, Мускав тата Калинин районӗнче пурӑнакансен ку е вӑл хута илме хулан тӗп урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу центра ҫӳремелле пулмӗ. Кашни районтах филиалсем уҫӗҫ. Элкер урамӗнчи 18-мӗш ҫуртӑн иккӗмӗш хутӗнче хальлӗхе арканнӑ та пушӑ стенасемсӗр пуҫне нимӗн те ҫук-ха. Халӗ пулӑшу центрӗн филиалӗн проектне хатӗрлеҫҫӗ. Кунта 2015-мӗш ҫулӑн тӗлне граждансене патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерме 20 чӳрече уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кунӗ умӗн Мускав районӗнчи Салют культура керменӗнче те нумай енлӗ пулӑшу центрӗн филиалне уҫмалла. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем те ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурта трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫумӗнче тӑвӗҫ. Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу центрӗнче паянхи куна ҫур миллион ытла ҫын ыйтӑвне татса пама май килнӗ. Кунта 160 тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Паянхи куна 29 чӳрече ӗҫлет. Ҫак хушма филиалсем уҫӑлни халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене вӑхӑта сая ямасӑр тата черетсӗр татса пама пулӑшӗ.